集。Guys, zaman now traveling udah jadi tren tersendiri ya. Berlibur dan mengunjungi tempat-tempat menarik untuk menikmati suasana atau sekedar berfoto ria banyak dipilih oleh anak muda hingga orang tua. Buat kalian yang dalam waktu dekat mau mengeksplor Kinerja Jawa Timur, Kabupaten Pacitan bisa menjadi salah satu pilihan. Sebagai daerah pesisir, Pacitan memiliki sejumlah pantai dengan panorama yang sangat spektakuler. Salah satunya, Pantai Banyu Tibo ini. Lokasi Pantai Tibo ini bisa ditempuh selama 45 menit dari pusat kota. Pantai Banyu Tibo memiliki karakteristik berbeda dengan pantai pada umumnya, guys. Berada tepat di Desa Widoro, Kecamatan Donorojo, Kabupaten Pacitan, pantai ini memiliki tebing tinggi yang menyuguhkan hamparan samudra dengan warna air laut menyala. Hamparan pasir di Pantai Tibo memang tidak luas, tapi ada sensasi lain yang bisa ditemukan di pantai ini. Tepat pada bagian dinding bukit, terdapat sejumlah air terjun yang mengalir dari atas. Air terjun ini merupakan air tawar yang tumpah persis di antara tepian pantai. Banyak pengunjung yang ingin merasakan kesegaran air terjun atau hanya sekedar berfoto ria. Tapi kalau saat air pasang, nggak disaranin untuk berenang ya guys, karena ombaknya cukup besar. Untuk bisa menikmati pantai ini, kalian cukup membayar tiket masuk sebesar Rp10.000 aja. Setelah basah-basahan di pantai, kalian mau ngerasain menjelajah Sungai Amazon? Nggak sampai ke Brazil guys, di Kabupaten Pacitan juga bisa kok. Selamat datang di Sungai Maron alias Sungai Amazon Fun Pacitan. Sungai Maron memang selalu ngehit di kalangan wisatawan yang datang ke Pacitan. Kalau mau kesini, usahakan datang di pagi hari ya guys. Di sini juga terdapat sejumlah perahu yang bisa kalian sewa untuk bisa menelusuri sungai ini. Cukup bayar Rp100.000 untuk 5 orang penumpang, kalian bakal diajak untuk menikmati panorama Sungai Maron guys. Sungai Maron memiliki panjang sekitar 4,5 km dengan kedalaman mencapai 20 meter. Durasi perjalanan dengan perahu kira-kira 45 menit guys. Dari atas perahu ini, kalian bakal dimanjakan oleh pemandangan alam yang sangat asri. Buat yang gak bisa berenang, gak perlu khawatir ya guys, udah disiapkan pelampung kok. Karena air Sungai Maron bermuara di Pantai Ngiroboyo, so sempetin juga deh guys buat mampir di pantai ini. Pantai Ngiroboyo memiliki pasir pantai berwarna hitam. Pantainya masih sangat sepi, bak pantai pribadi. Untuk bisa menikmati Pantai Ngiroboyo ini, pengunjung hanya dikenakan tiket masuk tambahan sebesar Rp5.000 aja. Gimana guys? Kalian tertarik?